Yo, what's up? It's Mr. Box. Mr. Box ini. It's Tuesday. Martes na, Martes na liwat. Kumusta man kamo dida? Kumusta man an iyo Lunes? Was it going well? Okay la ba kamo? Nadara pa man ano, ano? Well, anyway, it's Tuesday na. So, it means nag-forward ka na naman han im kinabuhi. So, congrats sa im. It's another day, which is actually good. Let's enjoy each day, okay? Maaram ako damo it mga kuan, damo na tanan, damo it mga kinabuhi, pero the fact that you're here, it's another day from kakulop, that's already a blessing, okay? So, maaram ka it life diri it hiya puro na la liwat grind. Life is, you know, life ini. So, no repeat ini hiya, waray niya repeat. Karuyag sidngon, tag-in value it kalipay gihap. Ngan iba pa nga mga moods it im kada adlaw. Para may flavor it im kinabuhi, diri kay puro na la ada kita pag-hustle hard, pag-grind, ngan kun ano na la nga mahunahunaan. Okay? Asya ngani nga, it life maupay padisan hit music kada adlaw. Kay baga ini hiya hit movie. Kinahanglan may background music liwat para di mamingaw it im movie. Ngan, mas maupay kay it im life ikaw it starring hiton. Diri dapat masayang kada scene, kada second. It kada scene, asya ini, iton, diri pwede nga pirmi ka na la ada trabaho, tas mauli ka naman, tas kada ka naman pamilya, tas repeat, katurog, kuan, repeat. Buti la, dapat tagan mo na liwat hin iba liwat nga scene, panalagsa. Diri pwede parehas na la pirmi hit kanan Pinoy ngani nga palabas. Putat scene pirmi na la ada it araway ha balay. Ada naman it kanan ira mga base, mag-inistorya na naman, tas magsipat-sipat tayo, zuru, zug, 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 zug. Tapos ospital liwat, niyatis. Dapat diri, dapat tagan tan value it iba nga flavor. Dapat butangan tan guti nga adventure it at kinabuhi. Lihis kita gamay, panalagsa la. Kun ano tat normal nga agian, di ko kita panalagsa. Tas balik la ako ta ngadto para may bala liwat. Para makita ta gihap it iba nga perspective it kinabuhi. Waray maraot it guti nga adventure, basta awareness la. Okay? Anyway, shoutouts dida hit mga hagrayo nga na-grind. Maaram naman ako medyo mamingaw dida. Ay, kamo la. Pero syempre, damo gihap it adventure. So, cheers. Ay, iyo, para to success. Kun ano man it iyo mga plano. Tapos, balik ako tatak pa-music yana. Okay, tikangan ta na dayon kan Jiggy Jimenez from the West Side, Tac City. Pamati, tiya una nga song, Hiara. Let's play this. Ano't mga basaranan ha luyo, karuyag sidngon naton ha kakarsadahan, bisin no pwede kaligson, labi na hit kasagaran, maurog iton intensyon, karuyag kamasamaran, pero mas nagin madig-on, lalugod mahitungod an kaiha han panahon, waray ako magngaro lugod, mas nagtikatarom takon ideya nga balon, diri makita ha kahon, makuri nga duplikahon, labi na kun waray gahom. Tag-iya kaatubang bangin magkakatungan ug maramaduruhan, ripa ngani magkakatungan. Kusog na ginpapaabat, bagat masulog nga dagat, busog kun nakot maghalad, urog diri magkakarag, bag-o hit uubuson kun ano ta ada ha plato, bubusugon sumurunod usaha ak mga plano. Ak mikropono kay baso, itong bito ta kubyertos, liriko bag-o nga haon, pirmi kumpletos, hiara na ako maglinakat mag-usahan, hiara na ako nga pirmi nasasamaran, agihan kaihan panahon nga naglabay, maundang lag ha pag-rap ko mamatay. Hiara na ako, ano trasat kamalasan, hiara na ako, sanglit di kinakalasan, agihan kaihan panahon nga naglabay, maundang lag ha pag-rap ko mamatay. Kun nakatago pa tim liriko yana, pagawsa na, pasakya la pirmi ha bito ay napagbahaw asa tungod dito na kun talento kadamo nagtalwasa. Ha sulod damo proyekto pero waray balhasa. Kay mahitungod na mikropono la ta kinatan, nag-aadan tingog ha mga dalan ko nga linaktan, nagmalibong ha kadamong purtahan ko nga sinakpan, nakatapusan usa la nga resulta kinagawsan. An maging tinuod ha kada kanta nga susuraton ngan diri humadlok ha mga problema susulbaron. Waray ako mapauripon ha pulong hiton kadam-an, kalugaringon gintugon na pirmi kinahanglan andam. Bisan no kapeligroso it dalan nga susubayon, kinahanglan igdiretso di na papahuwayon kay waray rason para paundangon na tikangan. Balungkot akon paglaom, di imo pwede diktahan. Hiara na ako, maglinakat mag-usahan. Hiara na ako, nga pirmi nasasamaran. Agihan ka, ihan panahon nga naglabay. Maundang lag ha pag-rap ko mamatay. Hiara na ako, ano it rasa it kamalasan. Hiara na ako, sanglit di kinakalasan. Agihan ka, ihan panahon nga naglabay. Maundang lag ha pag-rap ko mamatay. Panahon at nagsumat, ha palad nakasurat. Ano ba kahalarot na itanom na ugat? Naundan, nahatuna, maundang amon huna, pero di nira makuha tinuod ha mga buwa. Sabay ko ngan kadungan, patay na't kaurugan, sangkay man o kabugtuan, waray ko may tutugutan nga buhian iton pisi nga nagdudugtong tikaltot, musika na ginhihigugma, tikang pa han kahagto. Babaydan diri na bali, ha kwarta di igbabalyo, pero amo't pamaagi magkaadang paldo-paldo, pagpalodit, kakurian, mga peke magkakalunod, tinubungan an kalag ha kaawa na pangkabusog, pero waray mamati ha propeta nga nagsagdon, ha saramog di maapi, basta di la niyo sabdon. Ha mulay andam tak sundang ha mga gusto mag-angkon, di niyo kaya mapugngan bisan pa niyo pag-anhon. Amo't iyo panikamni, mintras ako aanhi. Waray ka natlabot, motherfucker. Yo. Nice. Nice, nice. Tuesday. Tuesday is deep gud man. Kay amo gud man iton it day nga ikaduha na adlaw it aton daily na grind. Medyo nagbabalik-balik na tim butlaw, kay pira ka pa la ka adlaw pumahuway. Pero medyo fresh pa gihap tim kusog, kay nakaparapahuway ka la tim duha nga adlaw. Fresh pa tim hunahuna. It Tuesday baga it hiya hit mamingaw na adlaw, nagpipinanhunahuna ka la. Actually, nahunumdom man ko ini nga concept, ini nga idea. Nahunahunaan ko ini pag han dati, kada tikang kan work, nauli ako pagkulop. Tas nagbibinaktas ako permi, tas nagbibinitbox ako sa sinunds. Kay waray ko man adto iba nga, waray ko man adto headset, kinantahan ko la tak kalugaringon. Pero maupay adto kay nagbibinaktas, hihinay-hinay la ako, nagpipinangita la kan mga tawo nga nag-aaragaw it mga sarakyan pauli, mag-aada hira dida. Labi na na kata Kasibo kay tabok Country Mall la, ngatanan pa katatalamba, nag-aaragaw ito pag inikasakay. Ako waray, adla kit tabok, kikinita la kata hira. Tas may pinasounds. May cassette didto sounds. An CDR King nga adto, pero may nagpapasounds. Natambay la ka didto. Tas sanglit, naisip ko nga puhon, kun pwede ko magpa-sounds, gusto ko gihap magpina-sounds hit mga vibe nga fit hiton nga senaryo. Yeah. It nga, para hit mga tawo, kay damo diri la tiya ako nagsusugad hiton. Damo it mga tawo nagkikinita liwat. Mao pa iton may sounds nga para hiton nga mga tawo. Nga na-take time la hit ira grind. Nagkikinita, nag-oobserba, diri nagpipinangusog, diri nagkikipag-inaragway permi. Anyway, asya ini it maupay nga background music while nagkikinita hit na senaryo. Another music na naman from West Side, from Cocolot versus Me title, self-assessment, di ba? Diri gad necessary nga pakikipag-inawayan mo tim kalugaringon, pero meaning hini self-awareness. Pag awareness iton pag nakakaistorya mo tim kalugaringon para i-reassess. Pero hinay-hinay la, kabahin liwat iba na it nga kanang kalitik na iton, iba na it nga istorya. Ini awareness la ini, i-reassess mo la tim kalugaringon, kay tim inner self man gud, deep within, maaram it hiya kun ano tim kukuan, tim dapat buhaton. Aside la tim conscious mind, okay? Yeah, that's deep and it's true. Pero anyway, pamati la anay kita hadi. It at sunod nga music, Versus Me, Pokolot. Let's play this. Jay. Makadamo na kita makabiling inaaway, pero tat kalugaringon pinakamakuri kaawayon. Mas makuri pa makuri. Pero kung matalwas sa pagmakuri, nagtitikasayon. Ay, check. Imo la kalugaringon it imo kinukontra. Ngada kinababarot pasakit na sinasalo. Pirang sayop ito ni pupusta. Kada ka nagsasayop, nagkakadan hibaro. Tutob makahirayo, titikahira niyo. Diri dali-dali, an burtat didi madali. Hunahunat na pagkuri, hunahunat na pagkuri. Danayit na unang nakakabato, unahan nila. Diri sayop, magkasayop. Hunahuna lagpas pa sayop, di almuwas sa lugi. Pampagana mas ganado. Delikado na padakmol an nawong, nanuhunaw, mga kamot gad diri nagamit hin sabon. Alangan naman it kabutangan, alanganin. Hulog sayop, yana kay akon ginaamin, ginaluhan hin ampo, kalugaringon na salamin, kaatubang ko Ginoo, kaistorya ko na ngay-an, di nakikita mga sakto na binubuhat ko. Sakto ba ini kon binubuhat, inuuwat mo? May nagkasalakot nga haat pagruwa-luwa, it makuri mo na kontra, ito nimo hunahuna, eh. Imo la kalugaringon, it imo kinukontra. Nga daghan na babarot, pasakit nga sinasalo. Pero nga sayop ito ni pupusta. Kadi ka nagsasayop, nagkakaadon hi baro. Tuto makahiriyo, titi kahiraniyo. Diri dali-dali, importante di madali. Hunahunat na pagkuri, hunahunat na pagkuri. Danay it nauuna, nagkakaabat, di ka pa tapos, diri pa katapusan kun ano it mayon, danay di maayo na nilubay it sakit, iban-iban it imo alok, kay danay iton sayop, pada ha pag-intindi tawo, kontra ha tawod, kun bumunga man it puno, pakikuha it tawog, ipatilaw it imo bunga, ngan it tamis ha unod, ayaw iglabog nim nakuha, kun umabat kan saplod, nahihinog, naghuhulat, nangungulot, nangungunat, normal la na magugumok, labi kun nangungugat, ha ilarom it kada puno, may-ada ginsusumat, nga na maupay it kaisugon, kun im sinusurat, kinukontra ko tak, ngan danay di nakakaato, di ak pwede na umundang, kay ako iton pambato, iilubong ko tanan ha negatibo, magsinalo, kay katapos kahuman na sakripisyo may kabalyo. Nagbabago nga tanan, may-ada bag-o nga nadudunot, nagbabagyo na naman ngada sulod it akon utok, kinukontra ko tako, nakikigaway hin paungot, pero di nagbubulag, kay amo danay it kaugop nga tinuod. Kinukontra ko tako, nakikig-away hin paungot, pero di nagbubulag, kay amo danay it kaugop nga tinuod. Yon, okay, that's it for today. Salamat ngahon mga nakasubaybay, naka-follow, nagsi-share. Salamat sa iyo. Salamat mga bag-o nga nagkikita didi. Salamat mga bag-o nga namamati hit business. Ngan kun gusto niyo i-promote iyo business, just send us a message para naton masabutan kun ano man it pwede pag-istoryahan. Ngan an iyo usual nga mga kuan, nga mga pakiana, paano mag-submit hin music, just send us a message, okay? Or comment na la liwat kamo dida ha ubos kun gusto niyo ma-shoutouts. Ngan yes, balik nga ako kita ngadto ha shoutouts. Siyempre, kanda Cheers. Shoutout sa iyo dida, Snacky, kan Paberhot Viral, kan Pon, kan Sir Kinchang, kan Bamavilla, mga taga North, taga South, ngan kanda Tuni, Salamida Boys, mga artist sa West Side, Tac City, California, the whole Leyte, mga artist sa East Side, G-Town, Catba, B-Side, Borongan, bug-os nga Samar, ngan mga new artist, mga upcoming artist, mga tattoo artist gihap, graffiti artist, skateboarder, surfer, longboarder, shortboarder, ngatanan, ngatanan nga boarder, boarder house. Mga boarders, boarding house. Shoutout sa iyo ngatanan dida. Okay? Ngan shoutout sa bug-os nga West Side, California, Tac City, Tanauan, Tolosa, Dulag, ngadto didto harayo, nga ta Carigara, di ko memoryado, pero shoutout sa iyo ngatanan dida. Southern Leyte, Leyte Central, tas Biliran Province, shoutout sa iyo dida. Ha East Side, shoutouts dida ha Eastern Samar, Western Samar, Northern Samar, Western Samar, ngan Samar Central. Ngan of course, shoutout sa it mga sponsors. Syempre, dida ha Mabia Airsoft, The Dope Mama Apparel, The Shack Pet House, G-Town Skate Shop, RMG Hardware, ngan ngatanan nga nabati nga naagian hini. Let's keep sharing the vibe para mas dumamo pa kita kay aton hini. Salamat nga ha iyo ngatanan, buwas liwat, didi la gihap kita ha Experiment Productions. Aton ini.